Magamistoa lavastuses nähtud luksuslik tool on pärit romantikat, mugavust ja prantsuse stiili armastavate inimeste ühest lemmikpoest Charmast. Lisaks sellisele toolile leidub siin veel teisigi toredaid toole, mis sobivad kenasti voodi kõrvale ja kuhu oma riideid või muid asju riputada või kus on ise hea istuda ja omi mõtteid mõlgutada. Näiteks see on mahagonistraamiga prantsuse tool. Hetkel on see kaetud vaid alusriidega. Siin on hea võimalus kliendil ise kangas peale valida, vastavalt oma maitsele ja sisustusele. Charma Salong saab vajadusel aidata kaasa kanga paigaldamisega. Uskumatult mugavad ja vägagi pehmed on Ameerika tootja Ashley diivanid, tugitoolid ja diivanikomplektid. Valikus on Ashley mööblit nii magamistuppa kui elu- ja söögituppa. Kui siia diivanile istuda, siis siit enam väga püsti tõusta ei tahagi. Ja mõistagi võib tulla ja ise ära proovida. Diivaneid leidub salongis eri maitsele, näiteks nii mõisa kui maakodulikke. Kuna ühesuguseid tooteid ei ole suurtes kogustes, siis saab mõistagi tellida ka kataloogidest ja valik kataloogides on üsna lai.